nǹkan tó yẹ kí èèyàn máa lò wọ́n fi ń ṣe fáàrí olóńdè àgbèsí ayé obìnrin míì rú nǹkan tó yẹ kó jẹ á máa jẹ nǹkan tó yẹ kó mu á máa mu nígbà tó bá mú wọn tó bá dénú tán iṣẹ́ dé á da nǹkan míì rú á wá di wàhálà sọkọ ọba la fẹ́ lọ́rùn á ní fẹ́ kó bí wọn fóun nígbà tí ara ò gbé dáadáa tí inú ti dàrú ọ̀nà ọ̀dà gbogbo tó wà láyé ní ìrè pé ẹyin ànítọ́ ojú ànítọ́ gbá ànítọ́ àwò oúnjẹ tá à ń jẹ ní fà á jẹ nǹkan tó kúrò mu àfi dúdùn àfi mẹ́rẹ̀mẹ́rẹ̀ bí wọ́n bá jẹ kí wọ́n bá jẹ kí wọ́n bá yí ọba jẹ́ pé iyọ̀ ọba dùn tàbí magi ọ̀hún tó dáadáa àwọn anísìkò ń wo tẹ̀ ní yálé olóúnjẹ yẹn mú wọn á ní oúnjẹ rẹ̀ ọ̀dà torí pé kò dùn nǹkan tó lè ṣara lóore ní inú fúlẹ̀ yẹn nǹkan tí màá kó bá wọn lọ díẹ̀ tí ẹ kó máa rí bẹ́ẹ̀. kí wàá ní ọ̀nà àbáyọ sí àwọn nǹkan wo náà lè ṣe. obìnrin tí ó bá fẹ́ pé kóun ṣàṣeyọrí nílé ọkọ wọ́n bá rọ pé má jẹ èpògì kó má jẹ o má jẹ ọbẹ̀ má jẹ o tóbi bá ní oyún wọ̀ ẹ́ kó má rí nǹkan bí aago kan ọ̀sán nígbà tí ogun àjọ̀nù